Korbuk subdivision ni Silasori RD block ni bisingo khopjak Suknasori ADC village ni Lebakanto Lara Para o BJP CPM yakarwi jotoi 24 nukhungni 48 voter Tipra Mothani bana romphaibaikha. Borokno yachagwi nahorkha Korbuk block president borom gwnang Kiron Moi Tripura, Korbuk block secretary borom gwnang Bishal Debbarma, Vice President borom gwnang Malita Mohan Tripura tei Sub Zonal Chairman borom gwnang Gopal Tripura akoso. CPM BJP yakarwi phainai takhuk bukhukno khabai khubai lamsogo. CPM BJP yakarwi phainai takhuk bukhukno khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Takhuk nini mung khe tamo wngkha? Ani bumung Kiron Tripura. O, tini o jaga o tini joining program o phaimani, o jaga o tini koi family tei koita voter tini oro joining rikha? Oro chini para tongo 28 poribar, 28 poribar ni chini ro voter kao 45 voter. Haiphano kwbangma voter tongo, chwng voter rok ma tisakya. Tobo 20 bosor tongo, 19 bosor tongo. Haiphano chini ro voter tisani bagwi kebo chwngno kabo phaiya, chwngbo swng paiya. Lai tabuk chini 28 poribar ni 45 voter tongo oro. Hambai, hinkhe chwng tabuk. Ei tabuk norok je tabuk o phaimani nao na CPM na BJP yakarwi de tabuk nao, Tripura Motha o tabuk bana rom phaikha. Ang nani sini no kisa khanani muchungo. Chwng age tongmani BJP. BJP tongmani hinkhe ba BJP ni chwng kwbangma chwng tongha, tabuk BJP 2018 ni simin chwng khlai phaimani, tabuk 4.5 bosor choli tongo BJP ni. Haiphano chwng BJP ni chwng je borokni kok rwjak, borokni je chwngno kok kasa rwjak, borokni poriman chwng mungsabo nungya. Chwngno rega mujiri dam barini hinwi sajak, bo bono bo khlaiya, bura bata dam barini hinwi sajak, 2000 khlai rini hinjak, bono bo khlaiya. Halai chwng tabuk chini parani sujug subida mungsa si manya chwng. Tabuk norok phai nunghana rasta ichung bitok kwrwi. Watwi halai chwng hapek ye sujara ye sujara thuklaio. Bwtwi rok chwng hai khe chwng ma tongo. Hinkhe tabuk ta tongkha. Chwng tabuk Tipra Motha phaimani karon hinkhe chini raja soi bo gobo gosijak Tiprasano ma thangnai hinwi. Lai chwng Bono chwng kha chongha, bono chini bubagra, bono Tiprasano ma thangnai hinwi ang kha chongo, halai bono mwthang manai hinwi ang kha chongo, halai Tiprasano yak twi manai, Tiprasani tama hinai hamya, biyal, ganga, joto bono sinai hinwi ang uansugo. Bini bagwi tini o BJP no yakarwi tini Maharajani banner numui chwng Maharajani thani o chwng surrender khai kha. Acha, puila ang tini oro Suknosori VC o phaikha. Suknosori chwng Korbuk sub division ni under o kwlaio. Kaisa panchayat ni oro kami kaisa tongo oro Lewakanto Para. Lewakanto Para o chwng nukha kwbangma je onekta nini rasta phano kwrwi. Emne chwng phaimani se tabuk onek abo hinmani kosto wngkha, watwi bo phaijak. Hinkhe ha rimi, rimi bai se ha rimi bai se himwi manya oro. Kaham kheno hinkhe road gana gana bo saijaya, emne bolong bo kutuk. Hinkhe chwng tini oro borokni asai bwsai swngna bai chwng phaikha. 25ta bosor CPM khaikha borok, oro phano kunu dabi dawar maya. Tai nini BJP sorkar tabuk 4.5 bosor abo pai thangkha, tai kisani bagwi borokni 5 bosor pura wngna naikha. Tabuk phano o parani borok sonni nukhungrok tongo, oro pura tak phano nok phano maya, kunu dabi dawar phano maya. Hinkhe tei kaisa borok kok kwcharwi sago, tini borokni khuktwino chwng khnakha, hinkhe o parago borokni voter kayokho kwbangmano tongkho tak phano. Hinkhe abono tabuk borokni oro Lewakanto parao 28, abo 28ta abo families kao, hinkhe 48ta voter tongo borokni oro. Hinkhe borok tak chwngno saka, chwng jodi si chini obono kaham kwrwng khe khaika hinkhe chwng tini chwng taibo jotono chwng oro para kaisa joto palno chwng chini hani bubagrani oro phaidi chwng bana rom phainai hinwi borok sakalai rwkha. Asbai.